Washilizi na uangalizi watukufu wa ya masiwa manne ya Komori, salama na rehema na zimwasulini. Wami mwana wanyu, mwananyanyu, mwandzani wanyu, wami Mkomori, Mardi Wasalia, nalawa harumwa lisiwa la Komori la Maore. Ikao mbane sudzipara wakati unu harumwa ya makazi yangu ya de Marseille. Mara nyingi wami uzitekeleza na utowa zifikira zangu uhusu ye maendeleo yahusu intsi yatru Komori. Imana narenga fursa ini leo, nije hau ufanya mawasiliano, hadisi wami na wawe, ili ripare rieledzane, haswa hu ilazimu hazi yo rifanye kwa kila mtru arenge nafasi, adzipvene jitihadi, rirongodzane, rielewane, be iyo de ilo na i avenir, na i amani, ya itsotsongezao, itawalisihe harumwa i archipel ya Komori. Marahaba. Marahaba mtukufu, de hukamba i hawa ya i siasa ilo Komoro, kaisi uyo, mana ritsorongoa ba kaisi uyo, izi wanadamu wahafiliha na i hawa ya lelo, mana ntrini wawe, ilo kamba usione i hawa heli ilo, toujours umainteneo mba watsopvendza i Maore yike mengoni mwa i Komori. Mana ntrini li suala lo, mtukufu? Mana nidzipvao ye hazi na ifursa ya ufanya ye hazi ini, ini de hazi naturel ya kalazimu kwa kila mwanadamu. Mwenyezi Mungu amdjaanlia aketsi hunu duniani, afanye jitihadi, neka na shipvandre yatsi, neka na pvahani adzalwa, afanye namna pvahani pvapvo, pvuke pvahanu pva uketsi ha amani, watru wafanye litumo, watru watawalise ilimu, watru watawalise hazi, watru watawalise mali, itsongeze wanadamu washinde wakabili imihima yahimilia itsi. Mana Mwenyezi Mungu ariumbu, ariumbu be en même temps aripva na mitihani mengi. Ndimana rambilwa, "لقد خلقنا الإنسان في كبد." Yaani Mwenyezi Mungu ariumbu wasi, mauma wahe amwesa aripva na taabu nyengi, ili apare aritunde haluhu ya maumu yatru, ziruho zatru zipvindi trini. Yo de mana ata adzalisa taabu nyengi na trongo nyengi, pvale asuringalia namna yatru ya ushindo ustahamili na ustahamiliana na upvimanisa za lazimu zifanyishihe zilo maslaha na zakasi maslaha. Naam. Hunu, wasi risuelewa amba Wakomori wengi wo uvuliamo wa Maore, baada wakentsi na Umfarantsa, waono wana majumba, wana hazi, basi wawe sha utsongesa, ta wawe itrongo iyo amba kaisi uvudzamo, be au contraire, upvendze uke na wananyaho wa Komori, itrongo trini? No, pvanu ifikira iyo, mtru avulio mtru mo, yaani mtru asona wivu, yo situation ilo kamba yo normal. Neka tsi ono amba mnyawo unu ana gari dzuzuri, ana trongo zuzuri, ana maesha mazuri, lazima mtru aone wivu. Iyo naturel. Be yahusu maesha yatsi na wanadamu, neka watru wana upeni wa matso wasutunda ho zuri inamna ya maesha yendao, basi risudzitrompe, risudzihadaya. Wapvo tsi de Mmaore waiweke, wala tsi de Mngazidja au Mndzuwani au na wivu weke, be hayi jimla yatru, rina mahosa mengi, na rina analyse za pewu rizifanyao harumwa uhusu situation yatru. Mana i Maore, taupara pvasani, pvanu kamurizirongoa uleo leo ini au zuzi, mkiamba mashababi, walona ulawa maha 10, taupara maha 20, taupara maha 30, zuzi mfumo pvili wa gendarme, madza msujua zitaabu ilo kamba Mfarantsa azitawalisa harumwa ya masiwa ya Komoro, surtout Maore, msujua amba Mfarantsa aripvosha itsi yatru, amwesa arenge na majeshi mengi, awatawalisa harumwa itsi, wasugogeya Mkomoro, kwa kila uwo Karongolewa na isirikali ya Shifarantsa, wala karongolewa na isirikali ya Shikomoru, basi uwo wafanya prison irongolwao ya Shimajikapvo, wafanya na pvahali centre de rétention irongolwao Sileki, watru wao wautrilwa pvapvo. Iyo kaya limite hatru mba nde Wandzuwani na Wangazidja kapvolwa kartasi, be hata uwa Maore wauwao ne ha gestion ya pewu, dhuluma ilo kamba ufanyishiha, wana ilo kamba wadzalwa na wamayao Wandzuwani, babao Maore, au i inverse. Babao Maore, mayao Mndzuwani, watru wao, upvapvamvi ya wa Maore, watru washe, watru waume, na hata madhwamana, mana sio kwamba haswa nde ya madhwamana, kawakona dzitso djema mba wana wao, ilazimu watrilwe likoli. Wami na mtru wangina na Masur Kamardini, wana watru riwatria likoli. Pvanu rongoa pvanu wana Masur Kamardini, mkini pvwalo ma ingénieur, mkini pvwasomedzao likoli, mkini pvwasoma hazi za mihono, mana watrilwa, upvolwa ibahati, wangia likoli. Na mwana mtru wangina raha. Uwasalia wale mwana wa Abdu na Saidi, haipvo ilo kamba babahe kweli Mmaore, au mayahe Mngazidja, pvapvo, wasi wasalia rakodziruhusu rongoa mba wana wanu ka lazima wende likoli. Pvapvo riwavundzu ibahati yao ya ujo ubalighi wake wanadamu, riwalele rangu utitini, mba muhu wa mupara balighi ya maha wendra 10, 20, 30, pvapvo madza mwanadamu, asujua trongo nyengi, ana mahutadjio mengi harumwa itsi yahe, aswarifu itsi yahe, na maesha yahe. Donc, wanatsao leo wafanye hamba pvo kawasi, kawapare bahati wende likoli, wafanye hama délinquant. Shauri ya baki trini, wangalie mwana Masur Kamardini na mwana Ibrahim Abubakari na mwana wa Ali na mwana wa Abdu na mwana wa, nikao nde ule arongolwao Shiba, maire wa Labatwara, Said Omar Ali, wamwenda hazini, wangalie ligari lao, wende walipasue, nika mtru ana mwana duka, wende wapasue, mana watsaha waenshi. Na iyo trongo yahudumlwa na isirikali ya Shifarantsa, ihudumlwa kusudi, mana ile irongolwa bombe à retardement. Pvanu kamwe rizirongoa pvanu, djana, Kaweni, duka rongolwao Sodifram, na duka langina ritati, na pvahali pvwangina, wanatsa wangia moni pvapvo, watsapua tsapua, warenge zitru, wamenye menye. Na iyo nde zone industrielle ya Kaweni, na Kaweni pvapvo, pvapvo nde pvahali haswa hu udhuluma wa Mfarantsa aufanya umwengi, harumwa concours ya uwa Maore, wa Maore, wajau, haipvo ilo kamba kaswele wamba dunia lini, kapvwasi mtru alona pouvoir ya udécider maesha ya mwanadamu mnyahe. Mana Mwenyezi Mungu waiweke nde alona ipouvoir iyo. Mwenyezi Mungu nde atsojua wapvimanisa mba nsuhupva maha ya uyenshi hunu duniani, ntsohurenga suku ntsahao, nsuhupva mariziki kadha, nitsohupvoshia suku ntsahao. Basi wasi Makomori, wasi udziruhusu ufanya iyo, pvapvo tsi nde Masur Kamardini, wala tsi nde mzungu ule alo hule tu, be ta harumwa ye masiwa ya mararu, risona zitabia za pewu, ilo kamba risufanyiana, tatsi paka ndrege histoire bole mwijo ya Azali Assoumani, amfunga mfano Sambi, amfunga Wasalia, aketsi mba, waye nde hala astahiki aenshi. Voilà, en gros, zo nde trongo zipvirao harumwa uwanadamu wa Komoru, hale suala walidzisa pvapvo mba watru wasona wivu, amba Maore maesha mazuri. La, so hamba Maore kapvwasi maesha mazuri tu, be pvwa Wangazidja oho, pvwa Ndzuwani, kweli wasusaidia Mfarantsa, be hata harumwa ye masiwa ya mararu yabaki tsena raha, udhuluma uwa pvapvo watru waenshio ha uzuri, wapasheo magari mazuri, wavoyageo neka watsaha, Maore wajau, pvo watru mba kawasushinda walinganisa shahula voyage traru harumwa suku, sawa na Ngazidja, be kweli, kaisi sawa, mana riono kama mfano ari premier ministre, aku urumishia harumwa itsi, basi karashinda isirikali ilo pvapvo kayashinda yaona mba unu kasi mwanadamu tu sawa na Wasalia, be unu mtru akarumishia harumwa itsi, be hayi i gestion ya shisiasa ya pewu ilo Komoru, basi ta wale wadzilisha mba wo nde maraisi, hapvo ilo kamba kasi madhwamana watosha, basi siku wa pvili zitabia na zingama wazitsimba, zo wa rattraper, zo nde raona mfano, mze watru Ahmed Abdallah, wakati arenga ma mercenaires akayatawalisa Komoro, ya udhulumu wana wa Komoro, Aliwadi ni wale pia ngaya wangamidzwa, basi, suku Mfarantsa kumgaushiya muono trongo za mdjiriya. Iyo nde hali kadhalika raiona, wakati Sambi ako husinya mikataba waina i sirikali ya Shikomoro, i sirikali ya Shifarantsa, amba watru wa Ndzuwani na wa Ngazidja na wa Mwali wale kawarongoleya, wakofungwa sileki, wakofungwa madjikapvo, na Sambi aka raisi, aka wapvo akotia mhono. Mana trongo iyo, ija rangu tarehi 18 ya janvier mwaha 1995, 1995. Na ika ntsani ele vavo utsa ureledze amba, neka Mfarantsa wayo renda nayi ya masiwa yo mane, be nana wa Komori madhwamana, wao utsanga, haruno mtsango. Naam, naam, vavo ntsani eledze amba, vanu harumwa injustice wami neka nsuhufanyia, vale c'est pas forcément amba nsuhufanyia tu nde wawe, be vale par ricochet sudzifanya wami, wade mfano na utowa vavo, na konyisidze amba Ahmed Abdallah, le rako ruhusu waina Mufti Akibaru wakati yo Jailani, akorongoa amba zibunduki zini, zini karako zinunua Algérie ule nyunyi, be rako zinunua ziule wanadamu, basi likalima lile ajarumiliwalo. Hayo, ndi hali kadhalika, Sambi, wakati aka raisi, atihizi dhwamana za wa Komoro, waye nde akana zidhwamana za kwa kila Mkomoro, aparwa na husuma hunu duniani, yo nde isharti ya, mana i constitution yatru, isuvurwa, amwesa rirongwa risuivura en permanence, harumwa Usilamu, na Usilamu urongwa tini, unanya, usawa, msaidiano, na iyo wali amini, Sambi ali amini, Ikililu Dhoinine ali amini, Taki Abdul Karim akali amini, Djohar. Ni muono mba watru wao Djohar, Djohar nde mtru wa handra, wakati wahe na Abdul Wahabi, Abdul Wahabi nde atia muhono, amba Mkomoro Mndzuwani na Mwali na Mngazidja kapvolwa kartasi aindziwe harimwa lisiwa latru Maore. Abdul Wahabi waifanya wakati wa mze wahatru Taki, mze wahatru Djohar, wakati Taki aja, trongo ile kayalawa, Sambi aja nde namna iyo, Ikililu Dhoinine aja nde namna iyo, waono amba yali ili namna ya uyenshi, basi, tsi zini leo, ituru, ija, idhuluma, Sambi akoikubali amba Mkomoro nafungwe Maore, zini leo, ule kama kumsaidia mnyahe ule, aja amfungu, hata wakati turu wahe tsoja, omana pvanu nde utawalifu ule na urongoa amba risudjiviwe, amba risana no bamia Maore, be Maore, quoi qu'il arrive, ile ntsi yatru ya Komoro. Kweli pvanu yo kaisi mbi mba neka rina pvahali rina lapitali ya référence mfano, harimwa ntsi yo djokiri. Risudjua amba hunu Farantsa, pvwa lapitali bole mfano Necker, au lapitali ya Invalides ya Paris, yo watru ondozihirwa. Yo référence, lapitali ya référence ya Shifarantsa. Hatru hule yatsodjua ikiri, ika amba Maore mfano, hazi swarafa rizifanyao, hunu pvusuka iporu, hunu pvusuka aéroport, hunu pvusuka ile, mfano rizifanya l'hôpital de référence Maore. Iyo yatsodjua ikiri mana hule, neka Ibrahim Djanfar, andre afia hule. Be inamna Ibrahim afa, Halid, Ibrahim Halid, Ibrahim Halid andre afia hule. Be zi conditions ya ukamba arenge kwasa kwasa, embarcation de fortune na uwo mtru aka akuruma itsi. Pvapvo wasunyesedze amba waye Ibrahim unu, wakati aka dhwamana harumwa itsi, kawafanya namna amba itsi yao i waziri seulement, wao wana furswa, wana namna moyens za ukamba ne wana wao wandra wasome Paris, wana wao wandre hule, be kasumaezi amba suku iyo umfanyao uyo mnyaho, suku itsohoredjea, zini ndizo waparao, zo nde zimparao Ikililu Dhoinine leo, kweli, arenge imali, arenge upvandru wa Mwali, côté nord-ouest, anunua pia pvahali oho, na langi yaka déjà sur place, arenge na mashinu wafanya usine bole ya ufanya traite za trongo za parfum. Tsini leo, Azali amtia ndani kasudjua ulawa, hina mana tini, wakati lo kamba wami tsa ancien président, nde président ule alole, wo mnyango asunde nga anifunge, aniziye unafasi wangu. Vavo zo alama zinyesedzao amba, watru waruma wo Ikomori leo, nde watsimbao ingama ya Ikomori, na iyo isutushe kweli Mkomori mtiti, be ta wale waloma wafaume, haivo lo kamba raha ukoloni wa Shifarantsa, unu rihudumu, ori urumeo masama leo kwa kila mtru asifanye jitihadi amba rimsaidie Mfarantsa aridhulumu. Donc, unu udhuluma wa shicolonisation. Na haswatan, vanu ntsahani latseji amba ne, mwanadamu awasili daraja ya ukamba ne, asuona amba utawalifu, iyo trongo ndjema, na risujua amba utawalifu, ini trongo kwa kila mwanadamu abalighi ankili, ya lazimu aihukute, alazimu awane na uyo. Mana iyo nde heli Mfarantsa afanya en 39, depuis 39, warengwa teka na Mualimanyi. Basi wa déclencher guerre. Trongo iyo idjiri de 39, 40, hata paka 45. Wahimi waono amba wasuvutsa kwa kila shombo ya uvutsa, kawasukubali mwanadamu aja atamalaki mwanadamu amtawalia. Basi iyo nde trongo rifanyao jitihadi leo, watru wapvinga imasiwa ya mararu ya Komoru, wasuudza iMaore, ni wapare wana passeport diplomatique, ni wapare mwana mshahara wa siku mbili traru, hata siku watsopvulwa uzitswa, hata siku watsotulwa prison. Unu msomo ya lazimu, ini leçon de civilisation ya lazimu, wasi mashababi rilo leo ritsaha rifanye usiasa, rifanye usiasa, na wanu walo na expérience ya siasa, watru wa siasa wa Komoru, walazimu wadzi imprégner, wadzilinganise, waone wakena mémoire zidjiriao Ikomoru. Mana zidjiriao Ikomoru, lini kaburi ilo kamba lisitsimbwa na watru wafanyao siasa Komoru. Naam. Hunu, isirikali ya Farantsa yendre na ubua ini rongo consul Bushini. Ija jeje, tant que rijomba wa shisiwa karibu, wajau, sho sha Shifarantsa, La Réunion, mana trini La Réunion kenda bua consul Bushini. Be, directement de Maore. Vani ini atsaha aonyesedze mba Mbushi, vase asifanya reconnaissance yamba Maore yo ya Farantsa, au vani tsoka mba jeje. Lini suala muhimu halisi, mana lini suala la géostratégique na géopolitique. Mana pvwa vole nyengi pvapvo be nsukutua ninyesedze amba Bushini waye urenga pa hata wasili pvanu, ndepvo ilo kamba Ikomori uyo uyo nde yawandrisa ufanya ini rongolwao lâcher du lest. Wenwa? Yaani, Mkomoru, usurongoa amba mtru wa handa andiso menya udifayi umoja wa Ikomoru harumwa ibahara la Lihindi, wo nde wa Komoru. Wo nde wa Komoru wakati yo Azali nsumwazi amba en 75, 64, 76, hata wakati watru wako indzwa Bushini, igiri ya Bushini, basi Bushini, Seychelles, Maurice, Rodrigues, hata na nusu ya makomunisti harumwa lisiwa la La Réunion, waka pvumoja na Ikomoru. Kawakokubali Mfarantsa arenga Imaore. Basi trongo iyo, haipvo ilo kamba risujua amba Mwinyi Abdallah, ai, Ali Swalihi apvulwa ishitswa, hawania mipaka ya Komoru, Mwinyi Abdallah le raja, alishi trongo iyo ya wania mipaka ya Komoru, waishitwa kuitsaha, nde ake kabuka ipvo, ake na u président à vie, arenge ma ministère ya watawalisa. Be, rija haraka haraka, rija rono amba ya mashtaki ya kwenda kwa kila le 12 novembre, ya o Nations Unies, trongo iyo ya kumtaabisha Mfarantsa, kwa kila mwenda hule, Mfarantsa uketsi Maore, haufujari, Mfarantsa uketsi Maore, trongo iyo ya kumtaabisha Mfarantsa, Mfarantsa andatsahuwa mwana wa Komoru, ajomba unu nde dhwalimu, atsosinya kwa kila signature Mfarantsa itsahao, atsosinya, andamfanya coup d'État, iyo nde wakati raona en 1999, Azali afanya coup d'État, na ufanya coup d'État, basi l'an 2000, i statut ya Maore, statut sui generis à caractère provisoire, itolwa, ija ifanywa statut progressif, yakoja de l'an 2000 pvapvo hata l'an 2010, watru wakojo fanya départementalisation ya Shimaore. I statut ya Shimaore sui generis, ika provisoire sur 10 ans, wakati wo, Lionel Jospin nde yaka Premier Ministre hunu, Jean-Jacques Queyranne nde yaka ministre de l'Outre-mer, basi riono trini. Wakati Sarkozy aja accélérer calendrier au lieu de l'an 2010, aja l'an 2009, wafanye département. Be kabla ya pvapvo, ha i kwedzitso ya lazimu rione Bushini. Mtru wa handa, andiso gada mipaka ya Komori, wo nde Azali Assoumani, ne nde wakati amkubali ya Jacques Chirac, en l'an 2001, amba ne wa Maore, harumwa les Jeux des îles de l'océan Indien, mana pvale, les Jeux des îles indépendantes de l'océan Indien. Wakofanya namna ile amba ne, kwa kila zisiwa zilo indépendant, zike harumwa ufanye, wafanye umoja, mana yo nde hili wandisa, wandisa harumwa trongo za malanga zo, pourquoi pas wende ta harumwa umoja wa économie, et cetera, et cetera. Donc, wandisa iyo, harumwa malanga zo. Basi, Jacques Chirac apromettre wa Maore amba mtsendra harumwa les Jeux des îles de l'océan Indien en tant qu'entité à part. Na ihazi yo ayandisa diplomatiquement ha urumia wa Komoro. Mkomoro aka pvapvo nde mbani, wo nde Azali Assoumani. Azali Assoumani nde andra harumwa uwanyehe wa harumwa Commission de l'océan Indien, wandra wahadisi na mtru aka kiambeliso oho wakati yo, ika nde kambi elele ya shurti. Kambi elele ya shurti madza wandisa amorce ya mahadisi ya kujumalidzwa na Bolero. Be, ntsa ndrongo amba Jacques Chirac apara i aval ya raisi wa Komoro arongolwao Azali Assoumani, pvapvo nde pvahali wali walo harumwa ibahari lihindi, Maurice, Rodrigues, Maldives, na wale warongoa, rangu hali rakujua amba i Komoro yakowania amba lisiwa la Komoro, lo siwa la odele wasikubali lije en tant qu'entité à part, déjà, wakonyesedze amba Wafarantsa wasujo fausser jeu, mana déjà wana Justement, napvo nakotsandzise pvwa harumwa i hadisi ya Jeux des îles. Nakotsandzise ne pvani, Mfarantsa arenge i histoire ini, aifanye mburu, atambishe wa Maore na wa Komori, au jeje, hautsani djeledze, mana trini, kasurenga majoueur Maore amba ndo wajuwao, arenga na La Réunion wajuwao, watsanganyisa, wafanya wapvinga drapeau moja, sipo ya upvinga drapeau mbili harumwa ntsi moja, madama na ntsi mbili harumwa zisiwa za Bahari Lihindi. Katsojua watsanganyisa, waja wangadza, au pvanu ma La Réunion ndo hara. Non, pvanu, Sultani, pvanu ini question ya stratégie na géopolitique. Yo kayatso mlemedza, watsahe les meilleurs wahodari walo Maore na wahodari walio La Réunion wawatsanganise. Pvoko neka wana wahodari waili mfano harumwa discipline donnée, mfano nde javelot au nde i foot. Toujours watsoja premier neka wo ndo wahodari. Iyo kayatso mtambisha. Be ini trongo ya husu siasa, politique. Yaani atsaonyese dze suprématie yahe, i domination yahe. Donc, domination yahe, neka airenge d'une manière progressive. Hata ije ikubaliwa amba Wakomori wa renoncer, mana pvale ça veut dire quoi? Neka wakubali amba Maore ende en tant qu'entité à part. Au i arbore i drapeau tricolore. Pvapvo, i sous-entendu amba i Komori i renoncer i souveraineté yayo sur l'île de Mayotte. Donc, yo tu nde démarche Farantsa aifanyao. Be harumwa trongo za husu économie, za husu kasina rien à gagner. Be shitru itsaho pvapvo, nde souveraineté yahe mana derrière iyo. Mujua amba, il y a des enjeux économiques, harumwa i zone océan Indien. Mkini ritsoregea i volet iyo, mana msujua amba, wa convoitise déjà entre Bushini na i Farantsa, haipvo ilo kamba i Farantsa, géologiquement parlant, ana lisiwa la Bushini, be ana na Maore tsena raha, pvapvo ye madini yalo pvapvo pia. Donc, ini, c'est une façon de voir amba, wasi kari ono mbali, wasi Makomori, wasi ona tu pvale. Na Mfarantsa wakati wa jero amba he, wasi mpvenzani, risujo msaidiani, asuriva mwana matsembe. Na pvale ana déjà vision yahe ya mbali tu aitsahao. Voilà, iyo nde mana, ilo kamba leo atsaha, wa Maore, waje wakena drapeau ya Shifarantsa, wasi wazungu, wa La Réunion wazungu. Déjà pvapvo, harumwa, en termes de jeu, wasi forcément, neka ra mfano équipe ya 24 joueurs, neka wana 24 joueurs réunionnais, wasi kana 24 joueurs mahorais, Vavo déjà wasuzidi i cohorte ya majoueur wa Bushini na Maurice, na déjà wasifausse jeu. Be iyo kaisimtaabisha Mfarantsa, iyo kaimtaabisha ni kasi dhulumu pour ses intérêts. Be watru ya lazimu wadzikomeye de wa Komoru ilo kamba wakubali Mfarantsa awarenge lisiwa lao. Donc, Mfarantsa arenge à l'an 2001, ija progressivement, vanu zirongo vanu kamwe Azali alo dos au mur, shitru ya baki vanu, mkini, les prochains Jeux des îles de l'océan Indien, basi, mana vale au début, harumwa ya mahadisi yaka yarongolesheha de, wakonyisidzia amba ilazimu i Maore ikena drapeau ini, drapeau blanc ya les Jeux Olympiques. Yo de wakakubaliana. Be vo wakubaliana, ini c'est comme si, vanu neka uvolwa 1 mètre, mtru renga 2 mètres. Donc, lera wavolwa ino, ewa, vanu, Makomori wanu wajinga basi, avasani, ata i drapeau yatru swafi, i rangi ndjeu ile yakamba wako arborer tu i drapeau ya les Jeux Olympiques, avasani, sufikiri amba Azali atsoka obligé asinye, awambe wanyehe wa ya masiwa ya Bahari l'Hindi amba, namkubali Farantsa aje na lisiwa lahe la pvili. Déjà, asum inciter Farantsa amenye, a chambouler la règle de jeu, ya pvili, vavo asunyeseze de fait, amba a renoncer la souveraineté de l'île comorienne de Mayotte, ce qui est dommage. Na mtru arongolwa ari wo de raisi ya lazimu a défendre ye zimali na zihaki za Mkomori, basi waye de bradeo. Kwa kila trongo ya pewu ilo kamba isifanyishiha Komoru, a tayari waye na Soefo Elamine, watie muhono wasinye, sans hésiter. Wami tsisujua amba mwanadamu cynique, kaono haya, mana mwanadamu wona haya, leo kusona haya, be lazimu wone amba inde imali, mfano ligashi, lijorengwa otu, pour une simple signature, ha? Kusona amba zini za kwasa kwasa, watru warenga kwasa kwasa, ma premier ministre warenga kwasa kwasa, alors que ngeli rikana tsi ilo kamba ina trongo zayo, ina mipaka yayo, basi ratsopara ya mandini, ratsorenga jet privé, neka mfano rahaka rawaswili na daraja ya l'hôpital ya référence ya uzihira uwade déterminé karisujua. Be, riréduise ha plus que néant, mana ripara madhwamana wa pewu, incompétent, walio harumwa itsi ya Komori, yo de mana radzalihana na ufukara unu. Naringe mwana pvavi harumwa suala la i tournante, makati i tournante yahabiliwa amba Ngazidja warumu, Ndzuwani warumu, Mwali warumu, mana trini kamwatsaha tour yanyu mwanda mwaruma jao? Non, non, ritsaha i tour yatru, onsu, ozi analyse vavo, Hakim Ali Saidi rangu l'an 2013, akazitekeleza harumwa Kwezi FM, amba waye atsaha ke candidat uhusu zi voti za Shikomoro. Yusufu Musa, rimbeleha, afanya mwezi wa nusu, ili apare anda hadisi na wananyahe ma politiciens Front Démocratique, aonane na zi parti politique za Shikomoro, aonane na Ikililou Dhoinine wakati yo, kayafanyishiha trongo yo, wamrejeté, wamfanya tsi shitru, kawamlahiki. Wami waja uniona opvanu, tsende oha l'an 2016, ume, tsiwandisa rangu l'an 2015, tsiwandjishia barua raisi Ikililou Dhoinine wakati yo, avec des signatures apposées, ilo kamba tsina shihada, amba kweli, tsimwangishia barua. Tsiwandjishia na zi parti politique za Shikomoro pia. Tsi bila badi. Talijua na Umwezi na Yamaji pia tsiwangishia tsina zi signature zao. Amba ne, i tour ya rongwa masiwa yatru yo manne. Harumwa i drapeau zinyora za vavo zo nne. Harumwa i dunia madaula pia risujulihana. Rongwa amba risuvura i sharia mshindzi yatru. Harumwa le Saint Coran. Ilo kamba unanya, umoja, mahaba, haki. Iyo pia i constitution yatru irongowa iyo. Iwangishiwa, itilwa Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Iyo de i constitution yatru de yarongowa, be tsi de wami, iyo de hele yangiwa. Haya. Zitrongo pia vavo za article 1, 2, 3, 4, hata upara article 9, hata article 13. Itowao mba i tournée itsenda hule, kapvwavumbulwa sisi wa spécifique, mba de lini. Hata Justement, basi pvapvo wanyi, nitsami nsuja. Be pvapvo, lo suala kamwe nitsanidise pvapvo. Wanyi mdjipvingidje mba msendra mwa demande tour yanyu, en sachant que pvwakofanywa primaire za kila shisiwa, watsauwe mtru wa mbele hawo. En plus, tsanyi mrongoa ha uzuri mba mka wararu. Pvapvo lazima nike mba Maore de wamtsauweni mtru wa mbele hawo ne, en tant que shisiwa shirengwa na Farantsa, pvapvo ntsona mori kamwatsujua, au nsidjeledza nayi. No, pvale tsakana paro namaliza suala, nakotsani eledza mba, tsidzitekeleza, ridzitekeleza waso Makomorien, hata riangiha mabarua, ripveleshedzea wanyatru Makomorien, amba ituru ya Mwali, isondokoma, ilazimu ringalie siwa latru la nne, la Komori, la Maore, ituru yayo. Haya. Apvasa uja usunivumbulia trongo ya husu primaire. Pvale i rôle ya primaire, ile yako serve pour dégager deux ou un candidat parmi les 1000 ou 100 candidats watsotekelezao. Yo nde i rôle ya i primaire. Ile kaisi amba, kaisi force watru wafanye primaire. Ehe, neka mfano leo, watru wafanye primaire, pvuja candidat moja tu nde wasala wale pia wa démissionner. Watru katsorenga comme défaite amba onde candidat. Yantsojo ikiri namna iyo. Donc, ikaya Maore, i primaire kaisa ifanyishiha, au ratsojua ra arranger, yani, hunu yukaka problème ya ukamba ne, i primaire kaitsojua yafanyishiha, au itsojua ifanyishiha. I primaire ile, risojua amba, kayatsojua yafanyishiha Maore, pour des raisons pratiques. Déjà, zi liste za watru wavoteo, zilo Maore, izo mtru azifanya nde mzungu. Pvahali watru wavoteo hule, zo la mairie za mzungu. Harimwa watru walo harimwa zi liste électorale za Maore, pvwa wazungu pvapvo, pvwa maportugais, pvwa majuifs, pvwa na mtru uvoti Komori, itsaha uke na carte d'identité ya Shikomoru. Yangiwa na nyora zile. Irudi tsena, ilazimu uke harimwa liste ya vote pvahali watru wavoteo, shitru yo kaitsopariha na Komoru, mana karitsojua rambia Makomori amba, risongalia nde Makomori walo hunu Maore, besha wabamia hule, wotru ndo wavote. Déjà, un, irudi tsena karitsojua randa rurumia bureau za mzungu. Be, ratsojua rifanya trongo. Mana pour être voté, ilazimu uke na imaha, neka utsaha uvotewe. Ilazimu uke na maha, surtout nde présidence ula 45 heya oho, usuke na problème na justice, uke na i caution yakotsahwa 10 000 euros, uike mba wangiwa harimwa bureau ya voti, zo nde zi conditions zakotsahwa, harimwa mtru atsaha votewe. Neka utsaha uvoti, neka utsaha uvoti wawe. Ika lazimu uke na maha 18, uwangiwe harimwa bureau ya voti, upare ondro wa vote. Donc, trongo iyo ratsojua rizimi Maore, mana karitsojua rafanya i primaire haiyo na irongoa. Be, ratsojua neka kweli ritsaha riwani na Mfarantsa pvwatsaha ripvoshe lisiwa latru. Ratsojua renge sisiwa moja, mfano nde Ndzuani au nde Mwali, rifanye primaire. Hawana na Mfarantsa, mana pvanu karisuwana wasi na wasi. Mba pvanu risuwana wasi na Maore nyesedze. Basi yo neka ritsaha nyesedze mbe sikiliza tu contre les Mahorais. Ayi, basi trongo, wapvo le jeu est déjà fait. Mana nde shitru Mfarantsa itsahao. Na mtru Maore Mansour Kamardine na Inusa Bamana. Zo nde shitru wazitsahao. Be neka kweli ranzimia amba ritsaha riwane na Mfarantsa, mana pvanu i jeu. Iswilaha Mfarantsa irumiao. Warongoa, wami tsa Maore parce que les Mahorais l'ont voulu. Na pvapvo risujua amba wa Maore wengi, kawakotsaha, kawatsaha zitrongo zinu, ta wami nahima pvanu, trongo zo nsuwana nazo ta leo. He halu Mfarantsa nivulishia, kanivulishia. He halu Mfarantsa amvulishia Yusufu Musa. Halu Mfarantsa amvulishia Haidari. Halu Mfarantsa amvulishia Yusuf Sabili. Watru, halu Mfarantsa amvulishia Abdurakibu, au Said Kafe. Halu, pia kapvwasa ta mtru moja, Mfarantsa amvulishia, Mfarantsa amvulishia le yo waya kwetsa. En tout cas, zitrongo zifanyisha namna amba, wanyatru wa Shikomoru, waripvoshe ya ituru yatru, mana ratsojua ndilifanya zi primaire, haipvo luka mbarika makandida wararu, au ratsojua riwafikiana wami na zuki wangu Yusufu Musa pvoko wasi parti yatru moja, ha? Ratsojua wami tsilawa, mana wami tsika tsende au nom de Suluhu, tsina mouvement irongolwao Suluhu, ikao mba ne yo ritrongo ha mnasaba wo pvo raona mba wanyatru wa Komori watsaha waripvoshe ituru yatru. Mana kweli, kweli sahe, Maore, watru kasitsaha umoja. Iyo, wandru piya wasujua. Be Maore watsaho umoja, ehe wanu watsaho umoja riswalatsa. Ha? Wasi nde, wami nakofikiri, amba lera hakimu Ali Saidi, au wami nahima amba ritsaha ituru yatru, wananyatru wa shikomori wanu kamwe ndo wahanda watsore maombi haraka haraka, wananyatru wa Maore waja, na ritsaha ili pare rifanye umoja unu riutsaha unu wakakosehana, ituru yawo ija, rije rirenge buke vice-président hule, rifanye Maore nde heli razifanya harumwa ye masiwa yangina. Basi wo. Na heli rijuwao, mndru amuka président wa Ikomoro, weka ka harumwa lisiwa lahe, adzalwa, mana ikilo dhwanini pvwako ruma. Akade Mroju, akade Ngazidja. Mana rijua amba ibiro ya shikomoro yo nde Moroni, présidentielle. Bait Salam. Bait Salam. Sambi pvwako ruma kanda nde Ndzuwani mwono amba Ahmed Bakari, Mohamed Bakari, Mkutuzi, akamzia harumwa mwaha kakono mona babahe. Na kayatsongeza amba Sambi kaka président wa Komoro. Ehe, pvanu tafauti iliyo wami na Sambi trini. Na wasi sontsi rikubali amba wasi Makomorien. Nde risujo, haya, mwesa nsohambia, harumwa i constitution. Constitution ini irongolwa amba, kapvwasi pvali yawangihwa, amba le tour de l'île comorienne d'Anjouan itsofanyiwa djau. Be, haibu watsaha wafanye uhadazi, wande wafanya article yo ari 40, ile ka 47, tsi pvale 57, isolongwa, les institutions de Mayotte se mettront en place dans un délai n'excédant pas 6 mois, quand on aura constaté le retour effectif et les raisons qui empêchent cette île de rejoindre les îles sœurs. Mais, risujua i raison nde pvo occupewa, irudi tsena, yo kaisuvumbua, kaisuvumbua turu ya shisiwa, kaisuvumbua mwanadamu, isuvumbua institution, les institutions zo nde zipvi, zo nde zibiro, neka nde za voti, neka nde zi ministre, neka nde la mapolisi, neka zo nde zibiro za hazi. Basi. Welewa? Donc, iyo kayatsozia hata hata, Maore yasendanda votewa, Maore yatsaho votewe, il suffit adze enregistrer harumwa pvahali, pvo rijua amba, katsojua Mfarantsa, katsoribulia haraka Maore, swa su wangiwa Ndzuwani, swa su wangiwa Ngazidja, swa risujua amba mtru wo angiwa harumwa rongo amba siwa la Komori lo la tube. Karisonongalia carte d'identité yahe. Adzalwa Pamandzi mfano. Au adzalwa Mtsapere. Uwo Maore. Est-ce que Pamandzi yo Maore, yo Komoro au tsi Komoro? Adzalwa Hakwa, wamwashi Hakwa. Risonongalia amba kweli tsidzalwa Hakwa. Ana imaha. Haya. Ishitru ya lazimu rimu exige yo. Akene carte d'identité ya shikomoro. Na yo mtru wa mtsifanya, même pas 2 heures tsifanya Ngazidja carte d'identité yangu. Zo nde zi conditions lazimu mtsashiwezo. Hali hutsinazo. Voilà, tsisina trongo tsa hiba, tsa dhulumu, tsa ono. Izo nde zako tsa hwabe, en vérité, watru waruma we Komoro, wa sacrifier lisiwa la Komoro la Maore hazi faida nafsi zao, nerisona zo waparo, neka wa ma ministre, neka wa ma président, wasufunga, hapvo ilo kamba wa ma irresponsable, kawasulela i Komoro hele lazimu. Usiregeza hangu pvo amba ma raisi wa Komori nde wavendza namna iyo. Ne hunu wawe kusona amba yatsoka danger na wao, après yatsoka danger na ya masiwa mana, lera itsoka amba, wa président Maore. Vingi dzina amba président comorien d'origine maoré, andre Nations Unies, pvapvo kusona pvapvo déjà i Nations Unies, pvapvo ishambuliha déjà. Ah, basi, iyo nde shitru ritsaho be. Ali Swalihi, tswambe Ali Swalihi. Le 12 novembre, lera Mfarantsa wadzi présenter harumwa i Nations Unies, pvukatsi ku 130. Waka pvapvo wako vote. Basi, zitsi 30, zitsi 30 wadzi abstenir kawavote. Welewa, kawavote, non, non, oh, non, zitsi 30 warongwa amba kasuvote. Tsi moja nde yavote contre. Nde trini, nde Farantsa. Be zitsi 30 zabaki pia, waono amba i Komoro ina haki. Ali Swalihi na watru wahe na Mohamed Djaffar wakati yo, wakana haki, na Mwinyi Baraka wakana haki. Donc, i Nations Unies, ils n'attendent que ça. Pvanu watru watsuwao zinguo za watru walo Nations Unies, waonesedza uhaya, nde ma président wa shafriki, notamment Azali, be tsi nde waye tu, be ta Sambi, Sambi, anda rongowe, anda towe discours pvanda mwa Nations Unies, amba, pvanu Mfarantsa rifanya mahadisi un État, deux systèmes. Farantsa raha kamkubalia, nde amuhiri Abdul Wahabi, amufahami Said Ibrahim mba enda sinye mkataba yatru yahusu trongo za formation militaire na trini. Mtru wa mtsashia trongo kusulinda ahujibu, be usumwambia de toute façon, neka unjibu na kwanjibu de toute façon zo utsahao ntsujua nuhuve. Donc, we katsa, yaani, il a le beurre et l'argent du beurre. Mana rakotumaini amba wamwambia zile, akomlinda Mfarantsa aje ajibu, neka kamjibu amrisidze omwe, amba zitrongo uzitsahao Maore, trongo uzitsahao harumwa Ikomoro, izi droit de pêche na zile, la souveraineté, ritsojua rarenge une autre puissance tutrice, mana neka ridjo yamba risiku hamuhono Maori, wanatsati titulwe kiloti, mana yo ndisho raidzoya. Rono amba wasuka uhuru, yo tsi trongo ndjema, ilazimu uke mtru aritie shiuno, anorisukuma. Maori mfano trongo za husu monnaie, les accords monétaires, lo kamba yo nde comble, yo nde trongo ya handa ya lazimu, mwanadamu amuka huru, trongo yo uitsahe. Wanatsi watiti Maori Maurice na wale, wao pia wa développe. Hayi welo kamba ya mapesa yatru, yo ritsongia harumwa i volet monétaire. Ritsongia suku yangina benso na Maori i côté yo nde Komori rasa kawasina i jirma ya u demander monétaire, question mba kasina ta shintru washudza washifanyao. Vulishia. Tsanu hambia harumwa pvandru wa siasa. Harumwa siasa, mndru kaujilinda étape. Mfarantsa, suku arengwa teka na Mualmanyi. Suku arumbua, kawalinda mba naribitse madja watowa. Welewa? Après, waja tulwa rongo, shiturongolwa plan Marshall, plan Marshall iyo, lo nde lidunia. Wale ma alliés waja, wale nde wafanyao, wajo rengeledzao. Tsuka pvanu hale ribasauha. Welewa? Usulinda lini? Mana kwa kila suku washa, wakati lo kamba wamufanya hazi, wasi Makomori ramfanya hazi Mfarantsa nde arengao ya mapesa, arengao 65%. Pvapvo karisina suku ritso mrattraper o. C'est impossible. Kwa kila suku ritso kahandza, mana 65% iyo, déjà karisina ye mengi. Mana raha karisitowa ligashi, karisitowa be nde mwana lavani, nde mwana mapesa ritsobolo na Shini, wana misada za Banque Mondiale, warisaidiao, mwesa wasurema, ndara dongo ilo kamba karishinda ra. Donc, iyo nde mana, pvanu shitru yaringamidza surtout nde ilo kamba ra harumwa tutorat à tous les étages. Ra ulawa harumwa trongo za monnaie, harumwa trongo za défense, harumwa trongo za géopolitique, nsurongoa nde ya madini, yalo harumwa zone yatru, za accord de pêche, za sinywa hule, mba hule bahari ya Europa, royalties katsozipara mana, Maore ya pvapvo, La Réunion ya pvapvo. Donc, kwa kila, angalia hata zi accord za navigation zifanyishao entre État et État. Basi, iyo ya valable amba Mfarantsa exploite espace aérien yatru, be neka mwana Mkomoru, neka nde État, wami nsurongoa nde mfano niwonao, Swaif, mwana mtsashi Ndzuani, ilo kamba na nde ndrongo, ini, aviation inter-îles, atsaha amba exploiter i ligne entre Mayotte, La Réunion, soit Marseille, soit Toulon. Basi aharaliwayo na Mfarantsa. Aharaliwayo na Mfarantsa, be inverse, Air Australie, atsojua a exploiter. Na izo zisinywa mba, réciproquement, watru wao wao ubénéficier trongo zo. Iyo mikataba ya commerce yafanyiwa. Basi iyo ya valable qu'un seul côté. Na izo, zo watru wazitiao mhono, wazitiao msada nde ma président irresponsable wa Komoro. Mana trongo iyo, yo watru jo fanya tole, watru warongoa amba no, risuzia, unkasi. Wakati yo Air Australie itsozia, ritsopara washauri langina, ritsaha namna yangina, besha risenda rashuke nde Norvège, rirenge train hunu, ne rilawe trongo za Shifarantsa. Pvwa namna nyengi ya contourner politique ya Mfarantsa, be nde pvo ilo kamba, on s'est soumis à la France, à la dictat français, au point que karishinda ralawa risona amba tout est normal, trongo pia mlima. Basi. Pvanu tsi lo kamba zirenge uhuru pia, wawandrisa mwana pavu, mwana pavu ata développer. Uswambia zuzi, rina mezi sita pvanu, Maurice wa inaugurer train yao, tini, métro yao. Na wao warenge misora hana wasi. Welewa? Donc, izo pia na tini walo nayo, on a le même, kansurongoa amba, des zini, rongoa ressources géologiques, neka nde zi poissons, neka nde climat, ya ukamba nini, ramo tabu, wasudjo vuna, et cetera, et cetera. Be itafauti, ndepvo ilo kamba, wa zéro, kawauliwa président wa umoja, welewa? Kawasina la monnaie ya singe, ilo kamba yo nde ra imposewa yo, ilo kamba karisara ifikiri. Wami tsiono suku raisi unu, wa trambo unu, Azali Assoumani, hadiswa na journaliste tso wa Afrique Média, urongolwa Emmanuel Aseka, basi amudzisa zahusu i tumulte monétaire iliyo baina ya zintsi 15, watsaha nge harumwa, watsaha ulo kamba watru wasuleve ha, basi Azali Assoumani harongoa amba, uf, watru uraha wa mbali, yaani zintsi 14 zile, ari wa baina samawati na ardhwi. Yaani wasi taraha, yaani asu admettre amba kweli wasi, wayafu, weka si mwanadamu. Basi mwanadamu marde uwo, nde akiambeliwa, aforsewa amba tsarenge dhwamana za ntsi, angamidze intsi. Ndarisuona mfano. Rende harumwa daraja, hata mwanadamu microchrome kaisiparihana harumwa zilapitali pia zifu. Samahani, rege. Likoli zifu. Na rege mwana pvapvi nyuma, ringia harumwa i vie sociale ya Maore, ilo amba hali nkamwe igauha mpondrwa, isibubulwa ndo wa Komori. Yaani nde uhusu amba wa Komori wa wengi Maore, ta kweli pvanu wa Komori ndo watsongesa Maore ilo harumwa shida, ilo harumwa udziro. Za kweli, Maore, pvanu kamwe rizirongowao, ukiamba watru walo hule recensement yafanyishiha, ari 45%, ce sont les Anjouanais, les Moyennais et les Comoriens, voilà. Les Comoriens. Vavo, i 55% yabaki, wa wazungu vavo, wa ma Portugais, wa ma Italiens, wa Wahindi, wa Wabushi. Yo nde ile 55%. Ehe, wa Maore de source wangapvi vavo? Harumwa hisabu yo. Neka rongoa amba 40% wao nde Wangazidja. Ehe, basi harumwa i pourcentage yabaki vavo neka ritoa wazungu pvuko pvasa ni wa wengi na Wabushi. Vavo wa Maore kapara hata 20%. Yo hatwari. Nazo tsi trambo, mana ntsanu hambie. Maore watru walio apvasani, wengi ni hawo Wandzuwani, sans papier. Be kwa kila shinda apara i séjour ya long séjour yahe, au Mngazidja, apara makartasi yahe ya kweli ya shizungu, ta asutala. Ils ont raison. Mana Maore kapvwasi maesha. Wana kasusoma, délégation amba kamwe leo, guerre yafanyishiha Kungu, Kaweni, magazi ya Sodifram na itati ya Komolo, wo wana tati, titsikatsi zirongoa pvanu mwando. Basi, basi. C'est pour te dire que likoli, Mtsangamouji, pvanu kamwe, tsizona harumwa formation. Basi. Wana tsawa barricade, kapvwasi violence iliyo, terreur iliyo, wana tsawa déscolariser ha, yo tsi trongo nyengi ndepvo ilo kamba, ile kusu siasa ya peu, ilo kamba i instaurewa, ya ukolo, vo justement, nde mana ntsandzise, sona mori, Ngazidja, Pvwandza, Pvwatabu, na, bon, tsi Ngazidja nde masiwa yo mararu. Pvwandza, Pvwatabu, wala wantru kwashinda wafanya système ya guerre ya namna yo mba wadjula. Mana trini Maore, pvwa hazi, mtru asifanya hazi, pvwa lopitali, mtru asenda lopitali, pvwa likoli, usenda likoli. Be kapvwasi hifadhwi namna yo, ta tsiyo pvugauha zone de guerre ya namna yo, vavo sentsi ba yo politique ya shifarantsa nde a déstabiliser i Maore au jeje. Non, pvanu, pvale mkini kwanivulisha tu muna irongoa pvwa jahanda ile. Tsikatsi rongoa amba wa Maore, nikarongoa pvanu mba wa 45% wala harumwa masiwa, raha kawapvolwa kartasi, yo nde mana baki ohule. Na wa Maore wapvolwa kartasi, walona kartasi. Wa wabaki waho sur place, wo ndo wasumidzao likoli, wo ndo wafanyao hazi port, wafanyao hazi aéroport, walona na hazi, mana watru wafanyao hazi lashite pvale, waudzao pvale, hale kwa kila mtru akodjwa dja udzu, apvasani wa recensewa, apvasani katsodjwa engedza watru wangina, masino watru pia watsenda Dubai no djo no udza. Donc watru waziwa wapvo harumwa niveau iyo. Na wengi unu wa Maore karasoma, karisina niveau scolaire, ilo adapté na ya maesha, wazungu, na ma Portugais na wala wa woho, wana capacité intellectuelle ilo kamba i surdépassé, welewa, wasudjo renga zihazi, irudi tsena même si Maore amba ana i niveau scolaire ya tosha, pvwa gestion humaine ifanyishihao, mba unu mzungu, Waye upvolwa ihazi bole, Maore lwe bako, waye rejeté, waye yo nde ampara Mahamudu Azihari, c'est un directeur wa société bole simu yaka en faillite, yakatrilwa en faillite na wazungu, et cetera. Bon, yo mkini vole yangina. Bes, ntsanu nyesedze amba, Maore, kawasi nafasi iyo wirongowao harumwa maesha, mana wa Maore, wao walio woho, wao nde wafanyao hazi, wao kawasina mwaye ya uenshi Maore, pia ridja Farantsa, ridja La Réunion, ridja hule, wamonga, partout pvalo tsenda ota malavu ntso para pvasa wa Maore. À la place, wasi urenga Wandzuani, wadja ke hule na uwaruma, na wasalia no viole, wasileki wandru wa viole wao, wanawashe, izo pia zisujulihana na wandru, ma autorité wa shikomoro wasuzijua, ba wasifanya kusudi, mana shitru iwa traumatisé o shitrwani hawo, nde mwana riali watsomparao, bani hamsaidie, wasujua trongozo zidjie. Tsielewa be pvale pvwatru kwaidjibu hauzuri pvapvo, tsieledza amba i violence ilo Maore. Itsongesa wa Maore, wadjihentso mba wa Maore, mana uonesa uzuri mba wo ndo washashi. Wasirongoa amba wandru wa Komori nde wafanyao violence ini. Na hunu, wahenda Komori, violence urde yo kwaparo yona. Guérilla. Pvapvo usidzisa. Mfarantsa neka alishi. Mana risijua amba Marseille au Paris kwatsokia zone de guérilla namna iyo. Neka alishi pvapvo kusona amba yo politiki ya Mfarantsa pare a stabilise, atie Maore. Akubali amba pvanu kweli Mkomori nde afanyao nayi pare ikondo izidi ya nguvu au shishi. Non, za kweli, ntsa uelewe. Uviolence wa pvapvo. Mkomori Mndzuani na Mwali. Wo kwa kila siku uona helwa matraki wao. Wahundzo mbio na mapolisi watatsule akange harumwa bisi, zuzi. Wamtia gazi, apare afe. Sasa na heli ula okamba usu yetu fe wiule. Donc wotaka swasubula mba wanadamu. Kweli wasufungwa, wasuviolewa, kweli wasifanyiswa hazi Wangazidja na Wandzuani, kawasilipvwa wo, nikansu tsufanyisa hazi pvanu, tsitsana hulipva, isufinde na hire la pafu, wadja hurenge, et cetera. Zo za pvapvo zipratique zo. Be, kaisu limité ha Wangazidja tu. Be isidja hata wa Maore, tsuhambia amba wa Maore wadjau, wo warongoa amba waka tranquille, wa harumwa i parapluie ya Mfarantsa, ha i système ya shicolonisation, trongo zidjiro Guyane na Cayenne na oho, zo nde zidjiro Maore mana ile système colonial yo kana mnele, waifanya semblant, améliorer hunu, mais en vérité, y a rien. C'est de l'habillage. Donc, itsongeza mbane, wana wo urongolo, warongolo amba Wangazidja. C'est une réalité wa Wangazidja. Be Wangazidja wa Maore. C'est ça la réalité. Wo Wangazidja, ils sont inexpulsables à Mayotte. Mana wo wadzalwa Maore. Wo wanashi Maore, wadzalwa Maore. Be kwa kila wadzalwa Ngazidja, wo utolwa. Azali Assoumani we sinya, amadza wa sinya, mba toujours atwele. Be wale walo hule wafanya utini, wale wadzalwa vale, wana droit du sol, ka toujours watolwa. Iyo nde itambu za peu zi calcul ya lazimu Mkomoro azifanye. Amba Mfarantsa n'est pas là-bas pour le bien-être des Comoriens ou des Mahorais. Maore, mana apvo lo mwaye alawe. Alawe Maore, à la place, wazungu wande hule, wande warenge zi ardhi, mana so hambia zi ardhi zatru ripvoshiwa zo pia. Ha? Ah bon? Système ya, oui, système ya dja rangu 1995, Knazia, oyo nde janibu ya ari ya utsaha, wangalie namna watso wanisa zi ardhi watso zitwaifishao. Basi wa système, ari Conseil Général wana ardhi, karisujua wo ilaha, mana Conseil Général, na ila mairie, na zo Conseil Départemental irongolo, izo shitru za nyumeni, zo kazapara hata maha 30. Basi zidja, ardhi ya babangu na ya bakoko wangu na ya rithi rangu wakati iyo, nisujo wambilwa amba zile za Conseil Général, Conseil Général yadja zuzi. Adja, wadja warenge, haya, usondo ambilwa amba yo ya la mairie. Yaani wadziwanisia, wanisia namna yo nde wazungu, zo ndo zi bureaucrates za wazungu wadja warapva zi ardhi za wa Maore. Namna ilo kamba, pvahali nadzalwa, babangu adzalwa, koko wangu adzalwa, relesha pvapvo, na motsande na wahe nyumba, nsoambilwa ari nitowe shitishihada, inyesidze amba pvale hangu. Ono. Ende wamwenda hule sonoambilwa amba ari yo la mairie, la mairie yadja zuzi. Donc, iyo rongolwa spoliation. On nous vole nos terres. Welewa? À l'inverse, risubeliwa La Réunion, wala nika mfano kweli tsa La Réunion, mwananyangu alo hule aharumwandza, asuudza à vil prix, mwana parcelle ilo kamba ulo wangu na waye, et cetera. Zo nde namna zifanyishihao. Donc, kapvwasi amani ya maesha yalo Maore, ile, yale maesha ya habillage, sumwambiani, taabu ziremao Maore, c'est vrai, kazisi sawa na Mngazidja, be suhambia za mbali, yo nde mana wona amba wengine wasi wa Maore, rilawao, ridjao Farantsa, ridjao La Réunion, ile zitrongo nyengi, kapvwasi maesha, zitru madukani hali, wamwenda Sodifram, wamopvinga mwana 50 euros, usipara mwana carton moja, ba wasi sene ataka isupare hana hata mana, ba, zitru za hali. Maore kapvwasi production itsoka uyotsi. Maore, produit alimentaire zifanyishihao, usipara mba hata zitamati, wanadamu wa Ndzuwani wakokana ufanya jardin zao hule, wana maraîcher, produit maraîcher zile, wazizia, watru wamozifanya wana jardin wale, la PAF wao uja, waja wa gada gada zitini zile, shitru produits zirumilwao, produits za la Corrèze, za la hule, za la Italie, tamati madza zatrilwa harumwa boîte zilo conserve, zo nde zirumilwao Maore, mana aune ka mfano wakati mwezi wa tsumu, zi produits za la Bushini, majimbi na wanatrongo, mana zi parcelle déjà, wanadamu wa wengi. Iyo, irudi tsena, climat, iremao lijua la dzengi, zitrovi, zisuhibwa malavuni. Mana Mndzuwani katsojua nda ahulimia, ahulimia nda hutabia ya marindri yaho na uketi zaho dagoni, na yasifa handza, lazima mukanandza tsondo renga wajau, ce qui est normal, tout à fait normal. Moi, je ferai pareil. Donc, zitrongo za namna iyo, ini habillage. Mana gelika yaka amba, watamu Maore, wasi wa Maore, tsoka riketi zatru hule. Tsoka riketi zatru hule, be mana ritralao, rijao La Réunion, ha wengi tsena. Ha wengi tsena mwende La Réunion, na mwende pvali, ovrongolwao, le port, tsopara surtout, wa wengi wao, partout. Mana Maore kapvusiketsiha. Msomo. Msomo uregresewa. Tsoambia tsende, harumwa na ku assister cours za wanu, wakujofanya, tino kujofanya licence. Basi tsipara harumwa économie, wakwambilwa amba, wafundi tso Maore, urongolwa Maulida. Waye swafi nde namwona, tsi assister cours yahe. Akonyesidza amba économie, normalement, économie ya Shifarantsa, ile discipline ndo kamba isujulihana inatini, be wakufanyiwa yo local, amba ini économie locale. Yani, Maore ikalike wa pvahali, inyame pvale, ha? Be fikira za peu zile, wasone pvahali trongo za lazimu zike. Karatsopvendza ramalidzo mpango mana usijipva be dakika rakadzana zende na uzidi, ritsutsa suala la mwiso pare riparane siku yangina neka upvendze djeri hadisi. Basi wawe, djeli uka upare bahati wa président Mkomori. Mana uzirongoa fetre mba i Maore yo, ça fait partie des Comores. Wa président Mkomori. Watsoshinda ubadili zitrongo zini, mana uzoni, si uzoni mba unu ndo Farantsa, nde a maintenir ya ma président yani harumwa système colonial. Basi wao watsoshinda zibadili, ha namna dje watsoshinda zibadili. Ewa. Mfarantsa, karashinda rawana na waye ha bunduki. Be harumwa sharia, atsojua rawana na waye. Sumwambeni déjà zidamu za wa Komoro zitrihao harumwa ibahari, zile déjà ramutsa rizifanye hisabu, ile sasa na guerre swafi ya déclenché wa ijulihanao. Be yani, ini la guerre froide. Watru wasufa de petit feu, wala watru kasu maezi. Donc, wami nsurongoa amba, ngeli pvuka madhwamana Komoro, basi tsoka Mfarantsa plier bagage. Harumwa trongo simple. Wakati wa Sambi, aka harumwa pouvoir. Be sha waye tsi nde akarenge initiative. Pvuka gouverneur wa Shindzuani, akazia amba kawasi reconduite possible. Trongo yika wandiswa le 3, nsufikiri pva le 3 avril 2008, hata le 27. Pvuka pvupviri 21 jours. Basi, wa Komoro wa Ndzuani na Mwali. Kawaka wana kartasi, waka harumwa pvali pvulongo centre de rétention rongolwa SLEC. Wa waka madjikapvo, waka wabuliwa pia, mana Maria Galanta, ika ifanya deux rotations ya mwedja Ndzuani ya koregezwa. Wa Ndzuani kakokiri amba ka su recevoir. Mndzuani atolwa kusudi ha nguvu harimwa lisiwa la Maore, kawako mrecevoir. Sona wako Azali premier kaifanya be. Vulishiya, vulishiya nimalize. Yo ya muhimu uikie. Wandzuani wakahuma autorité wakayo, wakao. Wakorongoa amba, wakodisa Wandzuani. Wawe Mndzuani, wa Mngazidja, utsaha ushuke. Ni kwa kila rongoa amba tsaha shuke, mana ho hahebe. Katsujo amba wazia. Be wao wakorongoa amba tsingwa force, wakoregezewa. C'est ainsi que Maore, waparihana amba i capacité, mana normalement capacité ya urenga wandru yo 80 personnes. Be wakwenda hata harimwa 250 personnes. Harimwa mwana cellule mtiti, na wana, na tini tsujua amba insalubrité yakapvo, trongo zangina kartsungia harimwa détail izo. D'ailleurs, wanu washailihana le droit de l'homme, ha mara nyengi, wafanya constat, wafanya rapport, ilo kamba, ipvelehwa ha mnyaule rongolwao, bon, en tout cas, zitrongo zo zifanyisha namna iyo. Isirikali ya Shifarantsa itatanyiha, ka mana Wandzuani, wa Mwali, wa Ngazidja wadzipara Maore oho hao. Ile ika nde ishari yakodungwa. Donc wami, pvalo ntsamba, natsushinda tsipara shauri ya trongo zinu basi. Sumwambiani, yuka mde sula hana tsu yerumia mana, badala ukamba ndrenge, kwa kila suku ndrenge bwengi, wami na wandru 40, risione lidunia nuvunga mwanashikele hatambo, déjà, risurumia mapesa ya Shikomoro, basi wami natsorenga mapesa yao riarumiao voyage, rifanye kwasa kwasa, usine ile waivudza, mana Azali, wambilwa amba watsupara 150 millions répartis sur 5 ans, wavudzu, wamenye, usine ya kwasa kwasa yaka Ndzuani. Yo nde usine moja yakoshindo fanya bateau zalawa de 7 à 9 mètres. Mana pvale ika wandisa kaweni Maore, yo historia ngina nikaswitsa hantsu ho détail, mana mi nsuijua ha uzuri. Donc, wami natsorenga kwa kila mndru alo candidat. Atsaha nde harumwa lisiwa latru la Komori la Maore, ratsombahidza, wasi swafi sirikali, nde ratsopvi, renda tari soye Mtsamboro harumwa zi zones limitrophes zatru, riwashukidza. Riwashukidza wande. Ratsozifanya harumwa muhula wa 2, 3 mois, utsona amba Mfarantsa atsoka obligé aje la tabuni jeri hadisi. Yo tatsi paka ringe bunduki. C'est la nature elle-même fera les choses. Be ini volonté politique, nde wandru wanu, kawasa, wasutsahuwa, wapare mwana riali, au détriment de l'existence de l'espèce comorienne. Yaani wasutsahuwa mwana riali, ni wasacrifier Mkomoru. Donc, be, intsi trongo, nika Farantsa, aono amba atsaha madini yatru atsaha, basi, atsojua aje la tabuni, utsaha uke Komoro. Kusurongoa amba Mmaore, Mndzuani, utsompara usumtoa, mana hunu hahe. Mfarantsa ala 10 000 kilomètres aje Komoro, aja revoshe ama kweli rikubali, kusona. Wola acheté. Donc, yo tsi paka amba rume bunduki, no. Inaturi wiyo wiyo, itsoka ifanya zitrongo. Wao swamba amba Gelal Swalihi haka naro hata upara leo, watsu fanyisha malambe yale. Maore tabia rizona, oso efe la mina zalwa zifanya. Mais non, il faut arrêter un peu. Wa suala tsena kana ndele ne la muhimu. Hunu ya madhwamana ya Maore, nika wasa wapare popularité ya Maore, wao subutu warongoa amba wao kwasina ta nishani ya Shikomori. Hali hu hadisini kweli, tant que rijua amba, déjà riselwa na luha, wami Mngazidja Mndzuani, usinelewa fete heli nilagwao, waidamu amba, wami tsina babangu Maore, tadjeli tsipvendze nipvendze nibaki Mngazidja Mndzuani, wai imila amba wasi trongo zatru ufanihana ha nguvu, zimila zatru heli rilo dzao, ritahiriwo wana, zo sawa, wailu, wazo pia idini moja, damu moja, luha moja, mila moja, basi wawe, mana trini, au rongoe wandru wale wasubutu warongoe amba wao tsi ma Comoriens, kawasina nishani ya Shikomori. Ewa, yatsongeza zile. Ile, yaani, pvanu wasi rina maha mendji ya utawalifu. Rihudumlwa, ri kweli siku rikena wanadamu, be risidziamini. Donc, mwanadamu Mkomoro, pvanu tsi nde uwalo Maore tu. Be ta walo harumwa ye masiwa manne, ne wana ifikira iyo, mba neka Mfarantsa kakia mbeli, wasi raka nyuma, pvapvo wasi karitsoenshi, Yani rifanya mba wasi paka rikena matuteur hunu duniani, rije hunu, paka rikena mtru mengoni nda risukume, be wasi karitsodjuwa de nous-mêmes, rafanya mauri de ma Maurice, mauri de ntsi zangina, rangalia i nature, tini de Mwenyezi Mungu aripveleshidzayo, rarumia elimu yatru, yani unu mavu ankili, déjà ya handra, na ipvo ilo kamba, rina maha mengi ya shiutawalifu, Mfarantsa kweli, avale, asurisomesa, A B C D, be, en même temps, psychologiquement, ari inculqué, amba rike, risidziamini, risipa rudziamini. Donc, iyo de mana ukiomba, watu wasorongoa na mnele. Ridzo yamba, risukumwe. Risukumwe, neka suku, unde kasunsukuma vavo tsoshinda nanda. Ata iyo kweli. De fasiri ya trongo zo zikiao. Ritsoshinda rifanye trongo, paka rikena tuteur sasa na mtru, ngala mauri wawade walo, wa qualité ya wawade, wa qualité ya wanadamu wo wawade. Wo kavolwa zi faculté zao, amba washinde wahudumu zimali zao. Mauri mfano, DVG Nkuru usona mtru mama ule, ule wa Yamata, ule mwendza mali ule. Basi, ande harimwa wakati wa atakiwa na Alzheimer, paka avolwa mtru. Bettencourt. Bettencourt, ehe. Tsi de Ingrid Bettencourt, be de moja ule, en tout cas, de mwendza mali ule. Yani, atilwa tuteur, amba, nekatsa établisse chèque, nekatsa, mana kasina faculté yahe. Donc, wasi, harimwa iyo i pratique yatru, wasi risona amba, nekaka wasi mtru arongolia, wapvo karitsodjo rarongoa, nekaka wasi mtru arendesa, karitsodjo rarongoa. Iyo de i intellectuellement, iyo de radziforme, raformewa. Donc, iyo, itsaha mtru a dépasse vraiment mtru atwalie au ande hule, pvo de atso dépasse iti, ni yo mtru aone mifano, ilo harimwa i nature amba, watsi, wasuyenshi, katsi paka tsi zangina. Ta wawe una usiheli urongoa vavo. Deni ule warongoa amba waye africain, Mansour Kamardine. Waye africain. Arongoa, azirongoa la télé amba waye kasina nishani ya shikomori waye africain. Ya, basi wawe utosubutu urongoe ba zo trambo ule mkomori. Ata wawe usufikira amba harimwa idhati yahe, harimwa uwengi wahe, il dit la vérité. Ah, wami. Ça veut dire quoi, waye africain? Nerisujua amba adzalwa Komoro. Madzawe Afrika, be Afrika amba waye Mungu. Basi nadzitowe wadzi, pvanu watsojua slip lahe, watru pia mwangalie zo zilio, amwesa rongoe amba pvanu sina shitru. Watru watsona. Yo sasa na mtru adzitowa wadzi, atsojua andre, harumwa shandza, atowe zinguo, wa Mansour Kamardine, atowe zinguo, amwesa no, pvanu sina ta shitru. Ye heli yafanya pvapvo, nafanya iyo watru watsoelewa. Mana asujua pia, jusqu'à preuve du contraire, amba waye adzalwa Maore, na Maore yo Komoro. C'est pas que amba rina 45 ale trongo za buza. Non. Basi, mana zine subu za de harumwa zi subconscience zao. Mana tini kwa paro essayer wangia harumwa législatif ya Shifarantsa, na rongoe tu Maore, wa essayer trongo zinu ndo zikondani, mba wao watsopvendza retour ya Komoro. Législatif wotso votewa, mana watru walo woho, wo watru wilo kamba wasu psychologiquement, de hili nahambia, maneka, kawarongoa amba waruhana Mngazidja, warongoa amba Mngazidja tsi shitru, warongoa Mndzuwani, être comorien déjà, waruhana amba espèce yatru yo tsi shitru na hazi, yo de Mansour Kamardine ifanya, pvale Mansour Kamardine we kasi mjinga, pvale amorongoa na mnele, amunda ta aruhana i Komoro, atsovolwa kado na mzungu. D'accord. Yo de namna Azali afanyao, mwono Saif El Amine, Saif El Amine arongoa amba, waina Azali, Azali arongoa amba Maore ile tsi jirani. Donc, urusuketsi na wao, neka wasi hunu ritsaha rende, pvanu de mkataba mengi, ilo kamba waisinyi, neka watsaha nde matembezi watsojua wande, be ile tsi jirani. Uwo de raisi, apvinga i Komoro, na harumwa i constitution yatru, i drapeau yatru, i constitution yo ipvinga masiwa mane, basi mwanadamu uwo, kaona haya, amba pvale i subconscience yahe madze mtala arongoa zuzo, arongoa amba Mayotte c'est un pays voisin. Pvapvo waswili, rirumbuwa ile wazungu warongoa Rubicon, yani ligne rouge. Marahaba mwananya, madzara nde na umaliza i émission, ringedza dakika nyengi, be ratsopvendza mana wa Maore wengi waridungo pvani lisuku leo, na wasentsi mba wao tsi Maore. Arine ka kweli, watsopvendza wafishidze message ya shihakwa, yani shibushi, pare benga wa amini mba pvanu wo kweli mwana wa shihakwa. Uwo mbushi de rongoa pvanu? Wa sizirongoa pvanu. Norori hapvo kihakuwa kwa kele holu na hita, tantara na kaye tuti, vula nkwe tuti, mandzari amba anarokwelewa, pvatsika nkadala mvazaha, ha? Vazaha, tsisi zuva ni izi mbo havi, havi tsakaraka na atsaratsika, be izi na veo, izi mla, ngala kwa kila raha tsara na tirinda ngahari amtsika, misika barimaru tsihe na reu tsihe tsika, misi gashi mbo havi tsihela mbo havi aboka, ndreu, Farantsa fahina romba atu mahala nintsi, ndeki Farantsa, ani udhuluma, na tondo yizi, ata izi ni adi ndeki alma, udhuluma yuna ndzari amba yuna mpia dizi, ndeki hava ni ro mahala reki nyani, ani Union Européenne, ro ijo mahala reki, ro moteur mandei Union, yani fipitanga mahala reki ni Europe. Ne, yutsi na ngano amba ta wakati ni vazaha na hita amba ro alma, mila hangala rieu ka mwedeli sini kulazimu, amba royi kutawali ya reo, basi ro niyadi, yuro avieni amba tsika tokunu niyadi, ka vazaha mila tsika, izi meti havi Maore, havi mpetrika, be tsi tokunu, amba izi havi ampe yadi atsika, ndeke andro hakatsika amtsika. Zero vulani, vulani, vulani. Marahaba mwananya Zirari, wonyese dzamba kweli wo Maore nana bada ushilagwa shi Maore nana shihakwa tsena ushilagwa pvapvo, wa, tsijua shitrongo wawambia be labda wakorongodziwa waelewa, wasi wa hunu ridjiviwa, haipvo wakubali ukomori waho, waonyese dzamba upvendze, bada uke mkomori damu, uke mkomori luha, uke mkomori mila, uke mkomori drapeau, marahaba, ridjiviwa na ilifuvulo, na wasi risimia amba labda i message ini itso waswili madhwamana wa Komori, wajue amba lazima ni hufanya hazi na wananyasi wa Maore, iyo nde itsotsongesao, leo riwane imbwana ya ukubali mba Maore ili ya shikomori. Pvapvo ratsopvendza rupve minute moja tu, upvelehe message, uipveshedze ya madhwamana ya siasa, ilo kwamba waomadza warumu, na wao warumao, na wao watsoja warume, i message watsotsaha wapveyo, pare ribayo mpango, ta siku yangina tsena ronane, insha Allah. Message yangu, ntso ipvelehao, nde unahanisidza, watru watsaha wajarume meso. Amba ne, na rone mifano ya mlao roho wa Ahmed Abdallah, rone mfano ya mlao roho wa Ali Swalihi, rone zimparao Sambile wo prison, rione zimparao Ikililu, Azali usidele, mba watru wanu pia waka président, waka harumwa place yaho iyo, woka wafanya srongo Ali Swalihi. Ali Swalihi sumtu harumwa alifungullo. Be, Ikililu na Sambi, pvoka wafanya uadilifu, kawarenge idzaha uzuri, imkontsi, ha usalama, oya maso ya Komoru, uono tambuzi waparao, hapvo watrunganyo, ha irongolo Azali, mana Azali le wasi wapvambia, hapvo ilo kamba wao ndo wambalisa Azali, trongozo pia watru wasujua Sambi, watru mkia, kaona mba Azali ari kudeta, kaona mba Azali atoya mashtaki yatru harumwa i Nations Unies, wajua mba Farantsa amlishi pvale forcé, riwono wakati zikampanyi za kovira la 2016, Bolero, afanya zimaketi La Réunion, pia risuzijua, nazo watru wa siasa pia wazimaezi, donc zo nde trongo ya kalazimu, watru wazireme fundo, watru waone mba neka kararengeledza, namna yoketsi amani na usawa, ntsojua nike président leo, be meso ndoka, ntso jetewa mauri papier hygiénique, mauri nde zampara Sambi leo, haipvo ilo kamba, kawarengeledza ha uzuri ya maesha ya Mkomoro. Marahaba wangalizi watukufu wa idago la Mwongozi FM. Idago la Mwongozi FM. Marahaba wangalizi watukufu wa janibu mbali za ya matrangazo ilo kamba watsonda na urenga émission yinu wa ipartage harumwa idunia mafiha. De ukamba leo rikana mwananya Zirari, unu mwananya ilo kamba waya kubali ukomori wahe, ha damu, ha mila, ha dini, ha nasaba. Waye kapvendza afanye uri de Mansour Kamardine arongowe mba waye tsi mkomori, be akubali ha uzuri na waye mwana shihakwa, dzala hakwa, ba wa shihakwa, mama wa shihakwa, be apvendza akubali mba nyangu ajua mba waye mkomori pvapvo ana na